Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo adik-adik, aga kareba? Mamuareki pada engka dalam keadaan madising-dising maneng, madeceng maneng, dan sehat-sehat walafiat maneng. Na engkasi to siduppa magguru sibawa dalam acara pembelajaran bahasa daerah Bugis bersama saya, Kakak Rubas Pakampi, akan senantiasa mendampingi, sharing, dan saling berbagi dengan adik-adik dalam pembelajaran bahasa daerah Bugis ke depannya. Namun sebelumnya, Kakak menghimbau kepada adik-adik sekalian untuk senantiasa berpartisipasi dalam pembelajaran ini dengan cara me-like dan subscribe acara ini agar supaya Kakak Rubas Pakampi senantiasa bersemangat dalam membuat konten-konten pembelajaran bahasa daerah Bugis. Dan pada kesempatan kita kali ini, kita akan membahas sebuah buku, yaitu pembelajaran kelas 4 SD yang dikarang oleh Ibu Maulinda Abri, S.Pd., M.Pd., dan Doktor Haji Kembong Daeng, M.Hum. Yaitu dalam bukunya Appaggurung Bahasa Ugi, Bahasaku, Sastraku, Cermin Budayaku, kelas 4 SD yang diterbitkan oleh penerbit CP Global Makassar. Oke, adik-adik, kita langsung saja ya. Dibuka bukunya halaman 21. Di mana halaman 21 ini, yaitu kita dituntut untuk membaca nyaring. Abbacang bahasa Ogi. Yaitu Saoraja La Tenribali. Bagaimana adik-adik? Silakan dibuka bukunya, Appaggurung Bahasa Ogi, halaman 21. Ya, kita akan bersama Kakak akan mencoba membaca bacaan tersebut. Adik-adik, silakan dibuka bukunya halaman 21, kita baca bersama-sama. Ya, tolong dikoreksi ya. Dan tolong perhatikan ejaan yang ada dalam bacaan tersebut. Oke, kita lanjut adik-adik. Dan kita simak bersama-sama Saoraja La Tenribali. Saoraja La Tenribali. Saoraja La Tenribali iyanaritu sala seddinna bola ade' arajang iya engkae ri Kabupateng Wajo. Saoraja bettuanna iyanaritu ise' tanana arungnge ri yolo. Saya ulangi, saoraja bettuanna istanana arungnge riolo. La Tenribali iyanaritu sala seddinna arung purae manguluangngi Karajaang Wajo, ritellai Arung Matoa. Jaji, Saoraja La Tenribali iyanaritu istanana Arung La Tenribali. Bola ade' Saoraja La Tenribali monro ri Kelurahang Atakkae, Kecamatan Tempe, Kabupaten Wajo. Narimakkuananaro, Saoraja La Tenribali lebbi riissengngi asenna Bola Ade' Attakkae. Onrona lebbi kurang 3 kilometere ri lau'na Kota Sengkang, Kabupaten Wajo. Saoraja La Tenribali, bettuanna bola riase padamuto bola ade' Biasae engka ri Sulawesi Selatan. Naekiya Saoraja La Tenribali lebbi maloppopi nasaba mappunnaiwi 101 alirinna. Iyananaro saba'na ritella toi bola siratu'e. Saoraja La Tenribali tuli mancaji pusat kegiatan ri Kabupaten Wajo. Taung-taung engka kegiatan budaya. Taung-taung engka kegiatan budaya. Engka to kegiatan makkema nalaksanakan pamarenta ri Saoraja La Tenribali. Itulah adik-adik bacaan yang kakak sudah bacakan di halaman 21. Tentunya dengan bacaan ini kita mengacu, kita bisa menjawab pertanyaan yang ada di halaman selanjutnya, halaman 22. Ya, latihan 3. Allatiang, artinya latihan. Nomoro 1. Bacai madeceng abbacangnge engkae riase. Baca ulang bacaan yang ada di atas tadi dengan baik dan benar. Tentunya adik-adik pun bisa membaca bacaan itu. Nomor 2. Catai rekko engka salanna abbacangnge silawangta. Artinya, baca, catat jika ada kesalahan dari yang dibacakan oleh temanta. Nomoro 3. Silangi hurupu A, B, yaregga C, yaregga D, situru lise'na abbacangnge purae kibaca. Artinya, silanglah huruf A, B, C, atau D sesuai dengan isi bacaan yang sudah dibaca tadi, yaitu bacaan Saoraja La Tenribali. Oke, adik-adik, kita coba menjawab pertanyaan di bawah ini. Tentunya pilihan ganda ya, adik-adik. Yang pertama, bagian A. Pokokna iyaro caritae riase iyanaritu. Adik-adik, yang dikatakan pokokna yaitu judulnya. Apakah gerangan judul yang kita baca tadi secara bersama-sama? Yang pertama, satu, bola ade', rumah adat. Yang kedua, Arung La Tenribali. Yang ketiga, Saoraja. Yang keempat, Saoraja La Tenribali. Oke, adik-adik, kita bisa melihat di sini ada empat jawaban dan mendekati ada dua. Yang pertama Saoraja dan yang keempat adalah Saoraja La Tenribali. Kita lihat saja apakah judul gerangan cerita yang sudah kita baca. Iya, ini betul adik-adik. Yang kakak garis bawah ini, ini adalah judul Saoraja La Tenribali. Jadi jawaban yang betul dari bagian A adalah nomor 4, yaitu Saoraja La Tenribali. Bagaimana adik-adik? Mudah kan? Ya, mudah sekali. Selanjutnya kita pindah ke bagian B. Saoraja bahasa Indonesiana iyanaritu. Artinya, Saoraja jika dalam bahasa Indonesia yaitu, yang pertama, rumah adat. Yang kedua, rumah budaya. Yang ketiga, istana arung. Yang keempat, istana besar. Oke, adik-adik, dari empat pilihan ini ada rumah adat mendekati, istana arung mendekati, istana besar juga mendekati. Jadi, kita lihat saja bacaan ya, saoraja. Saoraja, kita lihat. Kita baca lagi. Saoraja La Tenribali iyanaritu sala seddi bola ade. Iya, saoraja La Tenribali iyanaritu sala seddi bola ade arajang. Kita lihat bola ade. Adakah bola ade, adik-adik? Iya, jika di-Indonesiakan adalah rumah adat. Bagaimana, adik-adik? Mudah kan? Iya. Kita lanjut ke bagian C. La Tenribali iyanaritu. Kalau di bahasa Indonesia kan La Tenribali itu siapa? Kita lihat. Arung matoana Wajo. Arung maloppoe bolana. Arung mangulangi atakkae. Arung mangulangi Bone. Di sini kakak melihat dua kemungkinan. Yang pertama arung matoana Wajo, yang kedua arung mangulangi atakkae. Kita lihat bacaannya, adik-adik, agar lebih tepatnya lagi. Oke. Saoraja bettuanna iyanaritu istana na arungnge. Ini dia, adik-adik. La Tenribali iyanaritu sala seddinna arung pura manguluangngi kerajaan Wajo. Arung pura manguluangngi kerajaan Wajo. Kita lihat, apakah ada? Iya, La Tenribali iyanaritu arung matoana Wajo. Arung manguluangngi atakkae, bukan ya, arung manguluangngi Bajo. Jadi, kita lihat lanjut lagi. Ini Wajo, tadi di situ atakkae. Ritellai Arung Matoa, ini dia, Arung Matoa. Ritellai Arung Matoa. Oke, adik-adik, jadi yang mendekati di sini adalah Arung Matoana Wajo. Kemudian yang ketiga bukan atakkae di sini ya, tapi Wajo. Ya, jadi inilah yang paling mendekati, adik-adik, nomor 1. Dan kita pindah ke bagian D. Iyaro saoraja La Tenribali ri Wajo monroi ri kelurahan. Yang ditanyakan di sini adalah kelurahan. Kita lihat bacaan lagi, adik-adik. Iyaro bola ade saoraja La Tenribali monro, artinya terdapat, ri kelurahan, di Kelurahan Atakkae. Jadi jawabannya adalah iyaro La Tenribali monro ri Kelurahan Atakkae. Ya, Atakkae. Betul sekali, adik-adik. Jadi jawabannya adalah 2. Dan kita lanjut ke E. Aseng lainna saoraja La Tenribali ri Wajo adalah. Yang pertama, bola ade' atakkae. Yang kedua, arung matoa. Yang ketiga, bola loppo, bola riase. Ini tidak mendekati, bola loppo riase tidak mendekati. Yang mendekati adalah bola ade' atakkae atau arung matoa. Jadi, kalau aseng lainna Saoraja La Tenribali adalah, kita lihat bacaan lagi, adik-adik. Aseng lainna, ini dia. Ini dia. Asenna bola ade' atakkae. Iya. Lebbi rissengngi asenna bola ade' attakkae. Jadi, jawaban yang betul adalah bola ade' attakkae, adik-adik. Bagaimana, adik-adik? Gampang kan? Oke, kita lihat bagian F. Ini gampang sekali. Saoraja La Tenribali ritellai. Artinya Saoraja La Tenribali disebut juga bola siratu'e. Nasaba satu, 100 metere loanna, 100 meter luasnya, 100 metere lampena, 100 meter panjangnya, 101 alirinya, 101 tiangnya, dan yang keempat, 101 telonganna atau jendelanya. Jadi, berdasarkan bacaan, kita lihat di sini, nappunnaiwi 101 alirinna. Itulah makanya disebut dengan bola siratu'e. Jadi, jawabannya adalah tiga, 101 alirinna. Oke, tak terasa tinggal satu lagi, adik-adik. Kita langsung saja ya. Let's go. Arung matoa iyanaritu. Arung matoa iyanaritu. Kita lihat, pangulunna matoa ri Wajo, Raja Matoa, arung manguluangngi kerajaan Wajo, istana arung. Kita lihat, arung matoa. Arung matoa iyanaritu. Kita lihat bacaan lagi. Ini. Manguluangngi kerajaan Wajo, ritellai arung matoa. Iya, betul sekali, adik-adik. Jawabannya adalah arung manguluangngi kerajaan Wajo. Oke, adik-adik, itulah tadi, masih ada. Bagian G. Sekarang kita pindah ke bagian H. Saoraja La Tenribali tuli mancajiwi pusat kegiatan. Satu, budaya na makkema. Dua, tulak bala. Yang ketiga, mappabotting. Empat, olahraga. Kita lihat bacaan lagi. Saoraja La Tenribali. Saoraja La Tenribali. Bettuanna bola. Ini dia. Saoraja La Tenribali tuli mancaji pusat kegiatan. Ri Kabupaten Wajo. Taung-taung engka kegiatan budaya. Oke, jadi kita lihat yang ada budayanya tadi, adik-adik. Ya, Saoraja La Tenribali tuli mancaji kegiatan budaya dan makkema. Oke, betul sekali, adik-adik. Kemudian bagian I, Puang Beddu. Kaminang maloppo bolana ri kampokku. Tolong terjemahkan yang tepat kalimat di atas. Kalau mau diterjemahkan dalam bahasa Indonesia, Puang Beddu. Puang Beddu. Kita lihat Puang Beddu. Oke, Puang Beddu. Kaminang. Paling. Kaminang itu paling. Maloppo. Besar. Bolana. rumahnya, ri kampokku, di kampungku. Berarti jawabannya bagian 1 ya, adik-adik. Oke, yang terakhir adalah bagian J. Ya, elok i ambokku melli bola loppo pada saoraja. Di terjemahan yang tepat kalimat di atas adalah elok i ambokku. Elok i ambokku. Ayah saya ingin. Ayah saya ingin. Elok i ambokku. Melli bola loppo. Membeli rumah besar. Pada saoraja. Seperti rumah arung. Jadi, jawaban yang betul adalah bagian 2. Oke, adik-adik, itulah tadi pembelajaran bahasa daerah halaman 21, 22, dan 23. Semoga apa yang kita pelajari hari ini bermanfaat untuk pembelajaran bahasa daerah adik-adik. Oke, terima kasih banyak. Salamaki tapada salama.